Choque, ¿no? Kullaka Patricia, kaysa Viacha, Ch'aska Caballo, jay ukhamay. Jay uksa tuqit tutant'arak, kullaka Patricia, kamisaki, kamisaki, hermano, walik purt'anwaytax. Walikiwa, hermano, ukhamaraki kullaka. Nayaw ancha ratuna purt'anta. Marat jalant'awaya radioru sasina, ¿no? Kak'an sarnaqkasina. Ajá. Ya. Ukampisa, aka radio wali cambiawayxarakitayna, ¿no? Nayrapachani akhamäkänti. K'ajtkirikistax, ya. Jilata Isaac, uka irnaqt'askarakïn, ¿no? Ajá. Entonces, ukatjama maratu jalant'asinawaykta anchhita horasana niya jayp'untxaraki. Ukatjama mamitaxaru, papituxaru, arunt'iri, aka comunidad, provincia Ingavi, comunidad, municipio Viacha, comunidad Coniri, uksa tuqiru, ¿no? Tiyanaka, tiyunaka, comunarios, comunarias, tíos, tías, a todos. Un saludo cordial a marka Coniri. Bueno, en especial, mamitaxaru arunt'aswaya, ¿no? Karatun ist'askpachaw anchhita niyapini cocinarus mantantkpach uywanak anthapt'awasinan. Ukata arunt'awaya, qharüru mä marampi phuqt'askaraki mamitaxa Justina Mamani Quispe. Muchas felicidades, mamita querida. Taqpach wawanakam amt'asinipxä, qharüru purt'asinipkaraki. Ukham sasinan arunt'aswayrista, ¿no? Muchas gracias por permitirme también tu programa. Muxsat ant'apawayatati, sí, muxtayañataki. Taqi kunpin apawayasipkarakix. Sorpresa. Kupir muyt'aniwayapxat mamitaruxa. Ukham jilata. Jumanakam, ukham. Jani, muxsa jumanaka, jani. Janiw askïkirakiti, ¿no? Aka tiemponxa, ukham k'uchirt'asiwis utjañapawa. Sanamente. Sanamente, ajá. Cuerpo sanamente sano, ¿no? Jilpachan amuyataskarakiw aka tiemponxa, ukanakaw wali jan wal thakhiru apistu, ukat ukanaka armasxañawa. Ni walïkaspat ukanakaru jach'añchaña, ¿no? Ukatjamawa mä muxsa umitas umxatt'ataskani, pero sanamente. Sanamente, yas tortas apawayatani, jay ukhamay kullaka Carla, yas uksanay, yas feliz cumpleaños, sasin yas muxtayawayani, taqpach wawanakapa purt'apxataxa. Ukhamapiniski, taqpach wawanakap. Mamitaxaxa, 14 ukhatayna wawitapaxa, panini sarawayxa laqpach markaru, ¿no? 12niwa jakasipkarakta. Ukpachani, yo creo que qharürux purt'apxä, sorpresa wakicht'ataskaraki, ¿no? Apóstol, jay ukhamapï, ¿no? Jay ukhay, ¿no? Jilat kullakanaka, ¿no? Askinjama, yasta kullaka Patricia, arunt'ata, qhumant'ata, jamp'at'ata, mamitaru, arumantix, alwatta, ¿no? Inasa, yasta, ikiskirir katxapxarakchis, uka askispawa kullaka Patricia. Ukhamaw jilat, ukhamapiniskaniwa. Janit armasipkarakta. Janiw, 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 tumt'ataskarakiwa, siempre puniwa, jupanaka edadäxapxarakiw, ¿no? Entonces, mä, jupanakax kamisas jiwana, nanakaru uywawapxitu, ukakipkarakiw nanakasa, mä cariñompi, jani jaytjas awk taykaru sapaki, ukhama amtäwimpi sarantataski, ¿no? Papitosti? Pampachaw jakaski. Ya. Pampachaw, arunt'awañäni papituruxa. Sí, papituxaxa satarakiwa Antonio Choque Mamani, cuando qunt'asisaw isch'ukt'askarakpacha anchha ratuna. Ah, súper jallallt'añäni ukhamax, kun qharür phuchhitama purt'anin, phuchhanaka, yuqanaka, allchhinaka, walt'atanipininampi. Sí, ukhamaw. Kun allchhinaka sapaqana, taqini kun waxt'anak regalonak apawapxarakin, kun japikinikan jilata Fred, qhanat sarañäni. ¿No? Kunasna sorpresa, sasina. Sorpresa. Manq'añanakas utjan. Ukhamapiniski, claro, kullakita. Manq'añanakas, phukunakas q'ipt'asita, jay ukhamay, ¿no? Muxsa sistanwa, umanakas wayt'asita, tortas wayt'asita, jay ukhamay purnuqtapxan arumanti jilat kullakana. Vecinos, jupanakas jawillt'arakiñän tíos tíanakaru. Compadrenak, comadrenakasti, ukankapxaraki, waljanipxiwa, waljanipxiwa, jupanaka yatipxaraki, ¿no? Purt'anirïkaxa, purt'awayaniwa, chuymap utjch'ukha. Pero invit'atawa taqi familiares, familia Choque, familia Mamani, familia, taqpach familias en sí, ¿no? Walja familiawa Choque Mamani, ¿no? Walik sañäni ukhamaxa, mamitax kuna, mamitamax kuna sutinisa? Justina Mamani Quispe. Kullaka Justina, kawkit comunidadankis, hermana? Comunidad Coniri, satarakiw marka Coniri. Marka Coniri tuqin, ukhamax taqini arumt'atat, khitinakas hermanos, hermanas, ist'apxaraki. Kullaka Justina Mamani, un feliz cumpleaños sañäni, nayraqatar sarant'askakim, wawanakamaw amt'asiniptama, nanakas arunt'anipsmaw aksapachpa Radio San Gabriel tuqitpacha, ist'apxatanakamata, taqpacha munata esposomarusa, taqinir arunt'añäni, jistan khitinakas uksa tuqin ist'apxaraki, nayraqatar sartäwix utjakipin, pan sañänampi, ña uka marax tukt'ayasxarakin, kunas Navidadas wali uruchatani, Año Nuevos ukham, wali hasta familiam qamart'añanakas utjarakin, jilata Freddy. Jay ukaway, hasta yuspart'atataw kullaka Patricia. Karon janiwa ukhamaki punkxa Radio San Gabriel punkux makiptawayatat jalant'anipunïtawa. Sí, arunt'asiri. Ukhamapuniski jilata, purt'aniskarakiw naya akan, aka San Gabriel Radio, ukanawa tukt'ayawayta yatiqaña, kamisatix aka sea alternativa, siskis ukan 2020, uka maran tukt'ayawayaska. Akax utaxjamapi mistsuña mantaña, ukhamanpi. Pero ratuki maranakas pasaraki. Entonces, ukat amt'asiskapunta aka radiotxa. Patanxa, sinti isch'ukitapuniw radiox, ¿no? Janiw aka televisión uka utjit. Yaqhip comunidadanakan utjiw, pero janiw mantkiti señal sañäni uk, ¿no? Pero aka radio único isch'ukt'ataraki, kawkhatpacha, uka radiokipuniw ist'atax, nay wawatpach ist'awayt, ¿no? Ch'aspa kullaka. Waliki, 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 kullakita Patricia, waliki, waliki, muchas gracias, hermana Patricia. Kullaka Patricia Mamani, jupampi uraqat'awaytan. Taqi chuyma jallallt'awayañän, ukhamax may kutimpis kullaka Justina Mamani, mä maramp amt'asita, taqi chuymaw jallallt'anipsma, nayraqatar sarant'askakim sañän ukhamax qharüruwa, walipin urucht'apxäta munata wawanakama. Akax tullqanaka purintapxani, lluqch'anaka ukhamaxa, allchhi wawanaka, jay ukhama. Ukanakas purt'apxarakini, bisnietos, nietos sistan jimpi, jilata Freddy, jupanaka ukankapxani. Jupanakaw purt'apxani arumanti, alwat, alwata jilat kullakanaka, y hasta uksanxa urt'ayapxarakini. Jilat kullakanaka, jay ukhamata, wakichäwimpi sarant'awaraktan, pachakixiwa, sarant'awaxsna kullaka Carla. Sarant'awaxañän jilanaka kullakanaka, jikisiñkama.